Si nhos ten nhos ka bai, nhos bai. Si nhos ten nhos ka entra, nhos entra. Ora, ora viva pessoal, ma nhos sta na Arkabuli. Epá, oji N ta traze un kuadru spesialmenti pa bo, ki é preferidu di públiku. Preferidu di públiku N ta traze 5 artista, un lista, un ranking, i ki foi skolhidu pa públiku entri es kal ki é ses preferidu. Ka simé? Nton ta ben ten várius vídius sobri isu. I bo, na komentáriu, bu ta dexa la kal ki é bu preferidu i si bu ta konkorda ku modi ki sta formadu es lista. Ka simé? Tanbê bu ta dexa la sujistons di 5 nómi ki é pa faze novu lista. Ta bon? Nton nu ben kumesa. I nes idison nu ta ben tene un inbati entri Denis Graça, Gary, Léo Pereira, Nelson Freitas y Nito, 5 joven artista di susesu. Nton gosi nu ben odja mo ki es lista sta rankiadu. Y na kintu lugar fika Léo Pereira, es joven di grandi susesu ki nes mumentu sta ta pripara si album. Istu é, si album sta ta sai já já. Novu album di Léo Pereira ta sta na merkadu brevimenti. Nton fika atentu pa bu panha. Disculpa si N faze-u intende eradu Baby disculpa si N ka konta-u tudu verdadi. Na kuartu lugar des lista fika Nito, kel joven ki kanta Nha Mundu, ki tanbe di Merka pa mundu el ta faze txeu susesu. Pertu apertadu pa bu xinti mo ki nha kurason ta bati Oras ki bu sta pertu di mi. Gosi nu ben odja kes terseru más votadu pa fla ma es fika ku un diferensa mínima di votus. Mas na terseru lugar fika Denis Graça. Eu não aguento e até choro Tu és a que eu mais adoro Fica comigo, mergulha em mim. Na sigundu lugar des lista fika autor di grandis hits sima Anjo, Prova, Disculpan. Nu sa ta fala nhos di Gary. Que nós não é Prova de que amor ta existe. E ta lidera es lista di 5 talentus nu tene Nelson Freitas. Nelson Freitas el ki fla bo ten mel tanbe ki fla miuda linda. Essa miuda linda oh. Bom pessoal assim fica formado es lista nta spera ma nhos gosta e caso nhos ka gosta nhos dexa nhos opinion na comentário também se nhos gosta nhos fala se nhos ta concorda ku forma ki es lista foi rankeado lembrando que opinion popular ka simé 5 opsons y pesoas vota na kal ki é si preferidu. Aguarda pamodi já já ta ben sai otu vídeo ku otus nomis y tanbê nu ta ben faze batalha dos kanpions. Nton es kuadru ta ben ser interesanti, N ta konta ku bo na komentáriu tanbê bu partilha pa nu faze es kuza li bira más grandi, ok? Nu ta txeka na un prósimu. One love.